Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынад информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Дзуарыхъӕуы скъолайӕн лӕвар радих кӕндзысты автобус. Республикӕйы дзы федералон бюджеты руаджы фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн, ӕркӕсдзысты фӕсивӕдӕн куыст дӕттынмӕ дӕр. Уыдис хицауады радон ӕмбырд. Лыстӕг куыст, фӕлӕ тынг ахадгӕ ӕхсӕнадӕн. Дзӕуджыхъӕуы технологон центр Баспик фӕнд кӕны йӕ къабазы раззагдӕр куыстуат суӕвыныл. Ам цуан кӕнынц рухсы цъырттыл, лыстӕг къӕйтыл та агурынц ӕнӕзынгӕ угӕрдтӕ. Хъама кӕрддзӕмӕй васт фелвасынц, ныхмӕлӕууӕгмӕ дзы бавзидынц, фӕлӕ сын макӕн ничи зӕгъы, уый нӕ, фӕлӕ ма сын хӕрзиуджытӕ дӕр раттынц. Хъаматыл хӕстӕ Ирыстонӕн номмӕ кад чи кӕны, уыдон сты нӕ программӕйы хъайтартӕ. Дзуарыхъӕуы скъолайӕн лӕвар радих кӕндзысты автобус. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы паддзахадон исбон ӕмӕ зӕххы ахастыты министр Тедеты Руслан хицауады абон ӕмбырды. Ныхас ма цыд республикӕйы экономикон рӕзты министрады ивгъуыд азы куысты хатдзӕгтыл. Министр Томайты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон нӕ республикӕ райста 8 миллиард сомӕй фылдӕр федералон программӕтӕм гӕсгӕ ӕмӕ национ проекты кӕй архайдта, уый тыххӕй. Уый у дыууӕ ӕмӕ ӕрдӕг миллиард сомы фылдӕр 2010 азимӕ абаргӕйӕ. Ацы аз та Цӕгат Ирыстонӕн фадат ис 11 миллиард сомы федералон субсидитӕ райсынӕн. Хицауады ӕмбырды ма ныхас кодтой фӕсивӕдӕн куысты бынӕттӕ саразыны фарстатыл. Адӕмӕн уыцы хъуыддаджы баххуыс кӕнынӕн паддзахадон программӕйы фӕлгӕты студенттӕн сараздзысты стажировкӕтӕ. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ацы аз ӕвдай рауагъдонӕй къаддӕр нӕ ацӕудзысты ахӕм ахуыртӕм. Фыццаг къорды уал уыдзӕн дыууын иу адӕймаджы. Иумӕ ссӕдз адӕймаджы арвитдзыстӕм ацы аз стажировкӕмӕ ӕмӕ сӕ бон уыдзӕн сӕ фыццаг куысты бынат ссарын, сӕхи равдисын. Ӕмӕ хи фӕстӕ куыстдӕттӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа уыцы адӕймаг, уӕд йӕ бон уыдзӕн уыцы куысты баззайын. Уый у нӕ сӕйраг хабар. Ӕрвылаз дӕр ӕххӕст кӕнӕм уыцы хъуыддаг. Сочийы инвестицион форум ахицӕн. Хатдзӕгтӕ дӕр ын скодтой. Нӕ республикӕйӕн рауад ӕнтыстджын. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан форумы хатдзӕгтӕй разыйӕ баззад. Радзырдта нын медицинон къабазы цавӕр бадзырдтӕ бафыста нӕ республикӕ ӕмӕ цӕмӕн ӕххуыс уыдзысты, уый тыххӕй. В рамках форума проводимого Сочийы форумы фӕлгӕты бафыстам бадзырдтӕ компанитӕ GLA Electrics ӕмӕ Philips-имӕ. Хъуамӕ уыдон нӕ республикӕйы сифтонг кӕной ног медицинон кусӕнгӕрзтӕй уӕззау техникӕйӕ. Уыцы куыст кӕндзыстӕм 2020 цыппӕрӕм азмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахсджиаг у уыцы техникӕмӕ кӕсын ӕмӕ йӕ цалцӕг кӕнын дӕр. Бадзырдты руаджы нӕ бон уыдзӕн, цы техникӕ асӕтта, уымӕ рӕвдз базилын. Иннӕ проект та баст у ӕвӕстиат ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысимӕ. Ацы бадзырдмӕ гӕсгӕ уал фыццаджыдӕр сараздзыстӕм аудит, банымайдзыстӕм тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕтӕ, кусджытӕ, шофырты нымӕц, сӕ мызд цас у, уый. Фӕстӕдӕр та уыцы аудит нӕ республикӕйы скӕндзӕн ӕрбацӕугӕ адӕмы къорд. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бакусдзыстӕм тагъд ӕмӕ ӕвӕстиат медицинон ӕххуысы лӕггӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Дзӕуджыхъӕуккаг центр Баспик-ы специалисттӕ ныртӕккӕ кусынц ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм технологитыл. Сты микроканалон къӕйттӕ кӕй хонынц, уыдонимӕ баст. Ног зонындзинӕдтӕй спайдагӕнӕн ис райдай суанг астрономийӕ ӕмӕ медицинӕйы къабӕзты. Ахуырадон центры кусынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм фадӕтты. Уӕззау низтӕ рагагъоммӕ раиртасынӕн аразынц ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Зонадон центры ногдзинӕдты фӕрцы фӕнд кӕнынц, зӕгъӕм, рентгены тынтӕй адӕймагӕн зиан фӕкъаддӕр кӕныныл. Ахуыргӕндты цымыдисаг архайдимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг дӕр. Мӕнӕ ацы чысыл къӕй медицинӕйы бындурон зонындзинӕдтӕ къӕссавӕлдӕхт фӕкӕнид, фӕахадгӕдӕр кӕнид уӕззау низтӕ иртасыны ӕмӕ дзӕбӕх кӕныны мадзӕлттӕ. Йӕ уӕлӕ ис милуангай хӕрзчысыл уыгӕрдтӕ. Алкӕй дӕр дзы рахонӕн ис хицӕн лаборатори. Къӕйы уӕлӕ, зӕгъӕм, туджы ртах куы руадзай, уӕд ын уайтагъд йӕ миниуджытӕ базонӕн ис. Уыимӕ тынг цыбыр рӕстӕгмӕ. По сути, это Ӕндӕр ныхӕстӕй дзургӕйӕ, ацы къӕйтӕ микробарцуӕттӕй уӕлдай не сты. Уыцы иу рӕстӕгмӕ сӕ бон бирӕ иртӕстытӕ бакӕнын у. Реагенттӕ дзы иннӕрдӕм куы ахизынц, уӕд дзы рухс равзӕры. Мах ын йӕ миниуджытӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Ацы проект сын иунӕг нӕу. Баспикы фӕнд кӕнынц советон заманы иртӕстытӕй дӕр кӕцыдӕртӕ сног кӕнын. Зӕгъӕм, квантокон кӕй хонынц, уый. Буары хицӕн чырӕгӕн. адӕймагӕн дӕр уайтагъд равзары, исты зӕрдӕхсаинаг хъуыддаг дзы куы фӕзыны, уӕд. Афтӕ ма бакусдзысты ультразӕлынад ӕмӕ рентген иртӕстыты системӕйыл дӕр. Хъуамӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕной, ахӕм технологитӕй Уӕрӕсейӕн дӕр никуы пайда кӕнынц, фӕлӕ уый нырма, центры разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын разӕй бирӕ кусинӕгтӕ ис. Есть категорическое требование президента. Суанг ма Владимир Путин дӕр загъта, раззагдӕр технологитӕй адӕмы хорздзинадӕн пайда кӕнын кӕй хъӕуы. Мах центр кусы йӕ райрӕзты фондзазыккон программӕйыл. Хъуамӕ нӕ куыстады бӕрц фӕфылдӕр кӕнӕм 10 хатты, 500 милуанӕй 5 миллиардмӕ. Республикӕйы бюджет у 25 миллиарды. Уӕ цӕстытыл ма йӕ ауайын кӕнут, нӕ республикӕ та ногӕй технологон центры ном хӕссын кӕй райдайдзӕн, уый. Уӕвгӕ канд куыстады бӕрц фӕфылдӕр кӕнын нӕ фӕнд кӕнынц, фӕнды ма сӕ ӕмбӕлгӕ куыстуӕттӕ сног кӕнын ӕмӕ сын дӕсны кусджытӕ бацӕттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ уал технологон факультетты студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ацы ран фидар кӕнынц. Сӕ хъуыдытӕм гӕсгӕ дӕр сын ӕрмӕст Баспиккы байхъусынц. Гусалты Азӕмӕт куыд зӕгъы, афтӕмӕй зонады кусыны фӕнд сывӕллонӕй рахаста. Йӕ хъул сах абадт, уарзон дӕсныйадыл фӕхӕст кӕм цӕры, уым. Баспикӕн дзы ӕмбал нӕй ахӕм куыстуӕтты хсӕн. Ӕрыгон специалисттӕн дзы кусынӕн уӕрӕх фадӕттӕ ис. Цыфӕнды хъуыды дӕр дзы куы раргом кӕнай, уӕддӕр дӕм лӕмбынӕг байхъусдзысты. Уый аккаг куы уай, уӕд дӕм зӕрдиагӕй фӕкӕсдзысты. Баспик ӕмгуыст кӕны дунейы раззагдӕр лабораторитӕ ӕмӕ зонадон центртимӕ. Ирыстойнаг зонадон куырдадзы райрӕзтмӕ сӕ бавӕрӕнтӕ ракӕнынмӕ цӕттӕ сты Америкӕ, Германи, Англи ӕмӕ Китайы минӕвӕрттӕ. Уый тыххӕй сӕ уырны, а дыууӕ боны Ирыстон сӕ цӕсты тӕккӕ нырыккондӕр зонадон центр кӕй уыдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Хъуылаты Юрий, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чехийӕ дохтыр Томаш Скричка фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медакадемийы студенттимӕ. Уый у Европӕйы колопроктологийы къабазы хуыздӕр дохтыртӕй иу. Фӕсарӕйнаг дохтыримӕ аныхас кодтой алыгъуызон темӕтыл. Зӕгъӕм, дохтыртӕ хъуамӕ сӕ дӕсныйады цавӕр миниуджытӕй хайджын уой, ууыл. Суанг ма чехаг дохтырты мызды тыххӕй дӕр. Томаш Скричка студентты ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр дзуӕппытӕ радта. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дохтыр нӕ республикӕйы раздӕр дӕр уыдис. Ацы хатт нӕм сӕмбӕлд туристы хуызы. Ӕмӕ куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй йӕм разынд нӕ республикӕйы фидӕны дохтыртимӕ фембӕлыны фӕнд дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Чехийы медицинон университеты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ кӕрӕдзийӕн сӕ фӕлтӕрддзинад кӕй нӕ бавгъау кодтой, уый стыр пайда ӕрхӕсдзӕн. Благодаря в кавычках Дунейы ныртӕккӕ цы уавӕр ис, уый тыххӕй зын уыдзӕн ӕмгуыстады фарстатыл дзурын. Уымӕй уӕлдай ма нӕ университеты ректор Уӕрӕсейы ректоры ныхмӕ лӕууы. Мӕ уырыссаг ӕмкусджыты куы суазӕг кӕнын, уӕд мын суанг цӕлхдуртӕ дӕр саразынц. Фӕлӕ мӕ ныфс ис, хъуыддаг искӕд хуыздӕрырдӕм кӕй раивдзӕн, уымӕй. Русские коллеги и так. Нӕхи аргъуантӕ, Уӕрӕсейы аргъуантӕ цас фылдӕр цӕуой, цас фылдӕр уыной, уыйас фылдӕр зонддзысты. Стӕй сын нӕ уыдзӕнис, уырыссагау зӕгъдзӕн, иронау ахӕм ныхас нӕй, комплекс провинциала сӕм нӕ уыдзӕнис. Социалон проект «Медиасферӕ»-йы дыккаг хайы хӕст кӕнын райдыдтой. Дыууӕ къуырийы специалисттӕ араздзысты лекцитӕ. Раздӕр уал проект «Медиасферӕ» рамбылдта гранд-форум Машук-ы. Йӕ сӕйраг нысан у медиабархионты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, стӕй ма ӕнӕкоммерцион куыстуӕтты ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕнын. Бархионтӕ ахуыр кӕнынц информацион тексттӕ ӕмӕ пресс-релизтӕ фыссыныл, социалон хызӕгты сӕ парахат кӕнын, стӕй ма дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзтимӕ кусыныл. Лекцитӕм куы байхъусой, уӕд сӕ бон уыдзӕн медиакъабазы кусын. Проекты разамонӕг Козаты Дианӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ахуырадон мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы сты хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, социалон хызӕгты хи сыфтыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусын. Нӕ республикӕйы ис фӕндзай фарасты ӕнӕкоммерцион куыстуаты регистрацигонд чи у, уыдон та сты дзӕвгар фылдӕр. Се хсӕн дыууынӕй уӕлӕмӕ нӕ кусынц сӕ социалон хызӕгты сыфтыл. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ та сыл дыууӕ-ӕртӕйӕ фылдӕр нӕ архайынц. Уыцы хъуыддаг сраст кӕныны хӕс нӕхимӕ райстам. Дзӕуджыхъӕуы мыхуыры рацыд чиныг «Живая память сердец», зӕгъгӕ. Фыст у Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интернационалисттыл, Афганистаны хӕсты чи тох кодта ӕмӕ нӕ республикӕйы кӕй баныгӕдтой, уыдоны тыххӕй. Йӕ автортӕ сты газет «Чемпион Иры» сӕйраг уацхӕссӕг Гаглойты Дзерассӕ ӕмӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады сӕйраг специалист Хайманты Барис. Чиныг ныффыстой ӕртӕ мӕймӕ. Йӕ рацыд ын бабастой Советон Цӕдис йе фсӕдтӕ Афганистанӕй кӕй ракодта, уый 30 азы бонимӕ. Чиныджы презентаци уыдис Национ наукон библиотекӕйы. Уазджыты хсӕн Афганистаны хӕсты ветерантӕ, сӕ бинонтӕ ӕмӕ парти Иумӕйаг Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Хӕсты чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн саккаг кодтой арфӕйы фыстӕджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй мыхуыры рацыд 100 чиныджы. Иу хай дзы балӕвар кӕндзысты республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ Афганистаны хӕсты чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн. Автортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ма мартъийы нысан кӕнынц 600 чиныджы мыхуыры ноджыдӕр рауадзын. Уыцы чиныджы сты се ппӕт дӕр, чи фесӕфти Ирыстонӕй дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр, цы лӕппутӕ фесӕфтысты, уыдон. Ӕмӕ уый у хъуыдыйы чиныг. Уым бирӕ сты ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр кӕсдзысты, чи уыдысты, сӕ ӕмзӕххӕттӕ, сӕ хиуӕттӕ. Ӕмӕ уый нымад чиныг у ӕмӕ иу хатт зӕгъдзынӕн афтӕ, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, чи йӕ скодта, уыдонӕн. Цӕгатирыстойнаг скъоладзаутӕн сӕ бон бацархайын у ӕппӕтуӕрӕсейон ӕркаст «Дай-5 дизайнер будущего», зӕгъгӕ, уым. Ӕрыгон модельертӕн фадат уыдзӕн сылгоймаджы ӕмӕ нӕлгоймаджы фӕлгонцтӕ алыхуызон номинациты равдисынӕн. Мадзал аразджытӕ равзардзысты хуыздӕр эскизтӕ. Се руаджы профессионалон дизайнертӕ бацӕттӕ кӕндзысты уӕлӕдарӕс ӕмӕ йӕ равдисдзысты Mercedes-Benz Fashion Week Russia-йы, Уӕрӕсейы модӕйы къуырийы Мӕскуыйы. Куыд ис конкурсы бацархайӕн, уый сын радзырдтой адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Сабина Городнийы модӕйы тыххӕй искӕмӕй нӕ фехъусы. Цалдӕр азы йӕхӕдӕг йӕхи уӕлӕ ӕвдисы ног коллекцитӕ. Арӕх фӕархайы уӕлӕдарӕсы равдыстыты. Уый йӕм фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ райдыдта дарӕсы куыст йӕхӕдӕг кӕнын. Конкурстӕ йӕ уыцы хъуыддагмӕ ноджы разӕнгарддӕр кӕнынц. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы модӕ. Чызг йӕхимӕ куы зила, уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис? Фыццаг мӕ фӕлтӕрӕнтӕ мӕхиуыл кодтон, фӕстӕдӕр сӕ гӕххӕттмӕ хӕссын райдыдтон. Фӕнды мӕ аив кафтӕн къаба кӕнӕ та изӕры даргӕ уӕлӕдарӕс ӕрхъуыды кӕнын. Ногъайты Зӕлинӕ кӕд хӕринаггӕнӕгыл ахуыр кӕны, уӕддӕр йӕ бӕллиц у модельер суӕвын. Профессионалон ӕгъдауӕй чызгӕн раздӕр фадат нӕ уыдис уӕлӕдарӕс хъуыды кӕныны куыстӕн. Райдыдта гӕзӕмӕ хӕстӕй. Уӕлӕдарӕс хуыдта йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕн. Архайдта, йӕ къух цӕуыл хӕст кодта, уыцы ӕрмӕджытӕй, хъӕбӕр гӕххӕттӕй газеттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бирӕ конкурсты архайдта. Ныртӕккӕ ахуыр кӕны эскизтӕ ныв кӕныныл, йӕхи уӕлӕдарӕсы хуызтӕм гӕсгӕ. Ацы къаба скодтам газетӕй, сахуырстам ӕй краскӕйӕ. Ацы къаба кодтам иу къуыри. Ахӕм хъуыддаджы ӕрыгон фӕлтӕр сӕхи бафӕлвӕрдтой адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады руаджы. Проекты архайын кӕй фӕнды, уыцы 14 азӕй ӕвддӕсаздзыд фӕсивӕд хъуамӕ сӕ курдиат ныууадзой сӕрмагонд сайт «Дизайнер будущего РФ», зӕгъгӕ. Сӕ ахуырдзауты рохтыл дзы ничи ницӕмӕй хӕцы. Амидингӕнджытӕ сын бӕстонӕй ӕмбарын кӕнынц, цавӕр хуызӕгтӕ у сӕ бон ӕрвитын, уый. Фӕсивӕды фадат фӕцис сӕхи къухтӕй нывтӕ скӕнынӕн. Уыдон, чи зоны, ӕмӕ зындгонд адӕмы уӕлӕдарӕсыл фӕзыной. Хуыздӕр куыстытӕ равдисдзысты Mercedes-Benz Fashion Week Russia-йы, Уӕрӕсейы модӕйы къуырийы. 15 азмӕ равдыстой 400 дизайнер ӕмӕ номвӕрд коллекцийы. Радон хатт подиуммӕ ракъахдзӕф кӕндзысты мартъийы. Ӕвзонг модельерты хъӕуы фӕтагъд кӕнын. Уӕлдай нӕу, профессионалон ӕгъдауӕй ӕхсыстӕ ӕви нӕ, уый. Уӕдӕ ныв кӕнын зонын дӕр уадиссаг нӕу. Эскиз скӕнӕн ис компьютерон программӕйы дӕр. Сӕйрагдӕр у, ӕвӕджиауы курдиатджын хъуыды раргом кӕнын, кӕй ничима федта, ахӕм. Дарддӕр ыл кусдзысты профессионалон дизайнертӕ. Хуыздӕр хъуаг куы уой, уӕд сыл бакусдзысты ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уӕлӕдарӕс бахуыйдзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Хъулаты Юрий, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. 14 майданы рамбылдтой цӕгатирыстойнаг спортсментӕ хъаматыл хӕстӕй. Клуб «Аскалон»-ы минӕвӕрттӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой Уӕрӕсейы ерысты Мӕскуыйы. Сызгъӕрин майдан къордӕн рамбылдта федерацийы разамонӕг Хъуыссӕты Михаил. Уӕвгӕ ерысты архайдтой 500 спортсмены. Нӕ республикӕйы иугонд командӕйы нымӕц та у 11 адӕймаджы. Ныртӕккӕ командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны дунеон чемпионатмӕ Минскы. Тренировкӕ йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Тюльпан – это когда мы вращаем меч вокруг центра тяжести его. И возникает вот эта воронка, видите? Для чего она нам нужна? Мы обманываем соперника, бьем в ногу. Обманываем, бьем в ногу. Обманываем, бьем в ногу. Хъама ӕмӕ уарт канд ивгъуыды хӕстонты хӕцӕнгарз не сты. Хъаматыл хӕсты клубы уӕнгтӕ семӕ архайынмӕ хорз арӕхсынц. Гизойты Ацӕмӕз ардӕм ӕрбацыд иуӕндӕсаздзыдӕй. Авд азы рацыд, фӕлӕ клубыл йӕ зӕрдӕ нал сивта. Ацы спорты хуыз нын фыдӕлтӕй баззад. Скифтӕ ӕмӕ аланты туг кӕмӕ хӕццӕ кӕны, уыдонмӕ хъуамӕ диссаг ма кӕса. Сарӕхдзинад-иу кӕддӕр дисы бафтыдта суанг знаджы дӕр. Уымӕ гӕсгӕ махмӕ дӕр фӕхӕццӕ сӕ дӕсныйад, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нын цыдӕртӕ нтысы. Цалдӕр боны размӕ нӕ командӕ фӕстӕмӕ сыздӕхт Уӕрӕсейы чемпионатӕй. Цыдис Мӕскуыйы. Нӕ фӕсивӕд уыдысты иуӕндӕсӕй, сӕ майдантӕ та баисты 14. Ӕфсӕнфӕлысты бӕсты дардтой хи хъахъхъӕнӕн дзауматӕ, сты рогдӕр, уӕнгтызмӕлд дӕр уӕдӕ нӕ хъыгдарынц. Хъама дӕр уӕдӕ тынг уӕззау нӕу. Ныхмӕлӕууӕджы фӕхъӕдгом кӕнын фембӕлды сӕйраг нысан нӕу. Архайын хъӕуы рӕстдзӕвин уӕвыныл. Уымӕн дӕттынц ӕрмӕстдӕр минуты мӕрдӕг. Тох кӕнын мын зын нӕ вӕййы, ме уӕнгты змӕлдмӕ дӕр мӕ зӕрдӕ нӕ фехсайы, мӕ тыхыл ма тых дӕр бафты. Ацы кадртӕ та ӕндӕр турнирӕй сты. Йӕ архайджытӕ ӕмбӕлгӕ фӕлысты ӕмӕ ӕцӕг хӕцӕнгарзимӕ. Ахӕм ерыстӕ арӕх саразынц Уӕрӕсейы алы горӕтты, вӕййынц тынг ирд ӕмӕ аив. Фӕлӕ дзы нӕ лӕппутӕн архайыны фадӕттӕ уыйас нӕма ис. Хаттӕй-хатт сын сӕ уӕлӕ сӕрмагонд фӕлыстӕн цы скӕной, уый дӕр нӕ вӕййы. Цыдӕриддӕр нӕм фӕлыст ис, нӕхи лхӕнын кӕй бахъӕуы, суанг уый нымайгӕ дӕр уыдон цыппар комплект йеддӕмӕ не сты. Уыдоны руаджы ма нын ӕнтысы цавӕрдӕр ерысты архайын. Фӕлӕ, зӕгъӕм, уыцы-иу рӕстӕг дӕ хъомылгӕнинӕгты азтӕй рацӕуын кӕм фӕхъӕуы, ахӕм турнирты арвмӕ асинтӕ амайын райдайӕм. Бахъӕуы йӕ курын ӕндӕр искӕмӕйты, фӕлӕ цыфӕнды зындзинӕдты сӕрты дӕр хизӕм. Мӕ хъомылгӕнинӕгтӕй иу дӕр ӕнӕхӕрзиуӕгӕй нӕ баззайы. Сарӕхдзинад бӕрӕг дары, иудзырдӕй. Уырны мӕ, Уӕрӕсейы командӕты хсӕн фидӕны хуыздӕрты номхыгъды кӕй уыдзыстӕм. Зындзинӕдтӕ фагӕй фылдӕр, фӕлӕ сӕ бӕллицыл фӕсивӕд сӕ къух нӕ исынц. Ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц дунеон чемпионатмӕ. Цӕудзӕн Минскы ауалдзӕджы. Архайдзысты дзы ӕгас зӕххы къорийы тыхджындӕртӕ. Фӕлӕ ирыстойнаг фӕсивӕды уырны, састы бынаты та сӕ кӕй фӕуадздзысты, уый. Хъулаты Юрий, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стъолыл теннисӕй чи хъазы, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уымӕй уӕлдай ма ирыстойнаг сывӕллӕттӕн ацы спорты сӕ курдиат раргом кӕнӕн ис лӕвар. Сывӕллӕтты фӕндзӕм спортивон скъолайы тренертӕ сӕ хонынц стъолыл хъазгӕ теннисы секцимӕ. Ныртӕккӕ скъолайы ис 30 ӕвзонг спортсмены. 6 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Сӕ тренер Ирина Кириленкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, спорты ххуыс у канд физикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕрымагъзы куыстӕн дӕр. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы фӕстаг информаци. Ӕхсӕв зӕххы къорийы цӕрджытӕн сӕ бон у сӕ цӕстытӕ арвмӕ ныццӕвын. Нӕ планетӕйы ӕмдзугӕнӕг Мӕй нӕм фӕхӕстӕгдӕр ис дӕсгай мин километртӕ. Уый руаджы уыдис ӕрвылбон куыд фӕзыны, уымӕй стырдӕр ӕмӕ ирддӕр. Астрономты информацимӕ гӕсгӕ, Мӕйы асыл бафтыд 14%, фӕтынгдӕр йӕ тӕмӕнад дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 30% бӕрц. Уырыссагау ацы фӕзынд хуыйны суперлуния. Ӕппӕты тынгдӕр бӕрӕг фӕдары денджызмӕ ввахс чи цӕры, уыдоныл. Мӕй кӕй фӕхӕстӕгдӕр вӕййы, уый расайы тыхджын донӕрбаивылдтӕ ӕмӕ донаивылдтытӕ. Фӕлӕ денджыз йӕ фындзы бын кӕмӕн нӕй, уыдоны цӕст дӕр егъаудӕр мӕйыл ӕрхӕцдзӕн. Хуыздӕр уавӕртӕ уымӕн уыдис зӕххы цӕгатаг ӕрдӕгкъорийы цӕрджытӕн. Уӕрӕсейы дӕр уымӕй амонд фӕцис. Ӕрмӕст-иу Ӕрмӕст иу фиппаинаг, ӕрвон диссӕгтӕ ӕхсӕв фенӕн ис ирд арвыл. Ӕмӕ уӕвгӕ уымӕй дӕр цух не стӕм. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, фӕстаг хатт мӕй нӕ зӕххы къоримӕ ӕппӕты тынгдӕр ӕрбахӕстӕг ивгъуыд аз райдиан. Фӕлӕ нын уӕд абонимӕ абаргӕйӕ нӕ уӕларвон сыхаг нӕ дуары хӕстӕй не рбахоста. Уыдис иу чысыл дарддӕр. Ӕхсӕв фӕныфсджындӕр ис ӕмӕ йӕ цӕсгом равдыста ноджы ирддӕрӕй. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.